mes abonnés, aux frères et sœurs et aux amis. Voilà. Je vous bénis tous, je vous salue. Celle qui n'est pas finie vous salue bien. Ah ouais, je suis pas fini. Ouais. Ah, c'est une bonne personne, mais elle est pas finie. Ah ouais, ça veut dire quoi ça? Oh, je t'en veux pas, hein, la personne qui a dit ça. Je vais même pas nommer ton nom ni quoi qu'est-ce, mais t'es quand même un ami de cœur d'artichaut. C'est comme ça que vous parlez, vous, des personnes, des autres personnes? Hein? Ah! Je savais pas, moi, comment on servait Jésus et Dieu, qu'on pouvait dire des choses pareilles d'une autre personne qui croit en Jésus qu'à la fois et qui croit en Dieu, hein, et qui dit la vérité. Ah, je savais pas, toi. Je savais pas. Je suis pas fini parce que je crois en Jésus et en Dieu et que j'ai la foi. Ah, je suis pas fini. Que j'ai le Saint-Esprit en moi, je suis pas fini. Non, non, non. C'est tout ce que je dirais. C'est tout ce que j'ai à dire. Comme pub, c'est terminé, vas-y. C'est déjà trop, là, déjà ce que je dis, là. Oh, bah t'as tes amis, cœur d'artichaut. Hein? Ah, c'est ça, être saint et servir Dieu. De dire que les autres, ils sont pas finis. Hein? J'étais né handicapé, ouais, on m'a mis en couveuse comme je suis né parce que j'ai failli crever. À 8 mois de grossesse, je faisais que 1 kg quelques, enfin, je sais pas quoi. Mais normalement, c'est ce qui était marqué, ouais, 1,5 kg. Ma mère, elle disait que je faisais 700, ça se peut pas. Et puis, dans les papiers, c'était marqué 3,5 kg pour 8 mois de grossesse. Ouais. Enfin, j'en sais rien, toutes leurs conneries, parce que dans ma famille, ils ont fait que de mentir, de toute façon. Tout ce que je sais, c'est que je faisais pas le poids que je devais faire, à 8 mois de grossesse. Il y avait un frère avec moi, hein, dans une autre poche. On était des faux jumeaux, ouais. Lui, il a pas survécu, moi, oui. Bon, hein? Ah, elle a pas fini. Ah bah oui, évidemment, je suis venu avec un œil, hein. Ah bah oui, puis peut-être que le cerveau, ils ont oublié de me le mettre aussi. Ah bah oui, ils ont oublié de me mettre le cerveau, dis donc, il m'en manque la moitié. Ah bah ouais, le côté droit, il y a plus rien. Hein? Je vais me moquer aussi de moi-même, moi, parce que j'aime bien. Ouais, ils ont oublié de me mettre le cerveau. Oh merde. J'avais oublié, dis donc. Lol. Et vous vous dites serviteur de Jésus et de Dieu, et vous critiquez, vous dites, elle est pas finie. Ah ouais. Ah, ça, c'est du top de chez top, hein. Ah ouais. Vous avez déjà vu Jésus dire à quelqu'un qu'il était pas fini? Ouais, je suis né handicapé, ouais. Ah bah c'est normal, hein. La couveuse m'a brûlé les neurones, hein. De l'air pur comme ça, en 1962. Il mettait trop de pureté dans l'air qu'on respirait. J'étais shooté à mort. C'est pour ça que je suis tout le temps shooté, d'ailleurs. J'ai même pas besoin de fumer des béjoins, hein. Ah, bah j'ai même pas, non. J'ai toujours été shooté, naturellement. Ouais, j'aime bien me foutre de votre gueule aussi, ouais. Mais arrêtez de m'insulter en disant que je suis pas fini, d'accord? Je veux bien être gentil. Ouais, c'est une bonne personne. Ouais, je veux bien être gentil, mais franchement, vous allez un peu loin, non? Pour des serviteurs de Dieu et de Jésus, soi-disant. Faux prophètes que vous êtes. C'est tout ce que j'ai à dire, c'est terminé pour ça. Maintenant, je vais lire les psaumes, hein? Voilà. Et j'ai bloqué les autres imbéciles qui reviennent, parce que, évidemment, dès que tu remues la merde, hein, les mouches à merde remontent à la surface et viennent vous faire chier, hein? Ah oui, soyez courtois. Ah ouais, j'avais oublié. Excuse-moi, YouTube, hein. Mais moi, on m'envoie plein de mots, mais des saloperies qu'on m'écrit, mais ça, vous les laissez passer, cher YouTube. Hein? Et moi, j'aurais pas le droit de dire mouche à merde, parce qu'une fois, j'ai eu le droit à un blâme parce que j'ai dit mouche à merde à une personne. Alors que eux, ils m'ont dit des trucs bien pires que ça. Ouais. Ils m'ont souhaité la mort, de bouler, hein, va te suicider, tutti quanti. Enfin bref, ça je m'en fous, je m'en fous, mais alors... Si vous savez comme je m'en fous, j'en parle comme ça, histoire d'eux, hein, vas-y. Maintenant je vais lire mes psaumes, hein, voilà. Pour faire chier les cons. Bah je suis pas fini, hein, donc je comprends rien, moi, c'est normal, hein. Ah, j'ai pas de cerveau. Bonjour Emmanuel Titi, je t'embrasse, sois béni. Mon rabbi, je te bénis. Excuse-moi mon rabbi, mais bon, j'ai quand même sorti un petit truc, malgré que j'ai dit que je dirais rien. Mais bon, c'est pas méchant, c'est juste des vérités que je dis, hein. Voilà. Elle a pas fini à parler. Enfin, je veux dire, petit arbre. Emmanuel Titi, oui, Domitionville, Rosaline, Philippe, Honner R1. Et puis si j'en ai oublié, bah pardonnez-moi, d'accord?
Rosaline, je t'embrasse fort, oui, je sais même plus, enfin bref. Je pense à vous tous. Psaume de David, numéro 38. Alors, psaume de David pour souvenir. Éternel, ne me punis pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur, car tes flèches m'ont atteint, et ta main s'est appesantie sur moi. Il n'y a rien de sain dans ma chair à cause de ta colère. Il n'y a plus de vigueur dans mes os à cause de mon péché, car mes iniquités s'élèvent au-dessus de ma tête. Comme un lourd fardeau, elles sont trop pesantes pour moi. Mes plaies sont infectes et purulentes par l'effet de ma folie. Je suis courbé, abattu au dernier point. Pour le jour, je marche dans la tristesse, car un mal brûlant dévore mes entrailles. Il n'y a rien de sain dans ma chair, je suis sans force, entièrement brisé. Le trouble de mon cœur m'arrache des gémissements. Seigneur, tous mes désirs sont devant toi. Tous mes désirs sont devant toi et mes soupirs ne te sont point cachés. Mon cœur est agité, ma force m'abandonne. Et la lumière de mes yeux n'est plus même avec moi. Mes amis et mes connaissances s'éloignent de ma plaie, et mes proches se tiennent à l'écart. Ceux qui en veulent à ma vie tendent leurs pièges. Ceux qui cherchent mon malheur disent des méchancetés. Époque un peu. Et méditent tout le jour des tromperies. Et moi je suis comme un sourd, je n'entends pas. Je suis comme un muet qui n'ouvre pas la bouche. Ah bah ça, moi je l'ouvre pour dire des vérités. Je suis comme un homme qui n'entend pas, et dans la bouche duquel il n'y a point de réplique. Éternel, c'est en toi que j'espère. Tu répondras, Seigneur mon Dieu. Car je dis, ne permets pas qu'il se réjouisse à mon sujet, qu'il s'élève contre moi si mon pied chancelle. Car je suis près de tomber, et ma douleur est toujours devant moi. Car je reconnais mon iniquité, je suis dans la crainte à cause de mon péché. Et mes ennemis sont pleins de vie, pleins de force. Ceux qui me haïssent sans cause sont nombreux. Ils me rendent le mal pour le bien. Ils sont mes adversaires parce que je recherche le bien. Ouais. Ne m'abandonne pas, Éternel, mon Dieu, ne t'éloigne pas de moi. Viens en hâte à mon secours, Seigneur, mon salut. Psaume 39. Au chef des chantres à Jeduthun. C'est sûrement comme ça doit se prononcer. Jedu-Thun. Psaume de David. Je disais, je veillerai sur mes voies de peur de pécher par ma langue. Je mettrai un frein à ma bouche tant que le méchant sera devant moi. Je suis resté muet dans le silence, je me suis tu, quoique malheureux, et ma douleur n'était pas moins vive. Mon cœur brûlait au-dedans de moi, un feu intérieur me consumait, et la parole est venue sur ma langue. Éternel, dis-moi quel est le terme de ma vie. Quelle est la mesure de mes jours, que je sache combien je suis fragile. Voici, tu as donné à mes jours la largeur de la main, et ma vie est comme un rien devant toi. Oui, tout homme debout n'est qu'un souffle. Pause. Oui, l'homme se promène comme une ombre, il s'agite vainement, il amasse et il ne sait qui recueillera. Maintenant, Seigneur, que puis-je espérer? En toi est mon espérance. Délivre-moi de toutes mes transgressions, ne me rends pas l'opprobre de l'insensé. Je reste muet, je n'ouvre pas la bouche, car c'est toi qui agis. Détourne de moi tes coups, je succombe sous les attaques de ta main. Tu châties l'homme en le punissant de son iniquité. Tu détruis comme la teigne ce qu'il a de plus cher. Oui, tout homme est un souffle. Pause. Écoute ma prière éternelle et prête l'oreille à mes cris. Ne sois pas insensible à mes larmes, car je suis un étranger chez toi. Un habitant comme tous mes pères, détourne de moi le regard et laisse-moi respirer, avant que je m'en aille et que je ne sois plus. Psaume 40. Louange à Dieu pour son intervention. Hébreux 10, 2.1-14. Psaume 70. Au chef des chantres de David. J'avais mis en l'Éternel mon espérance. Et il s'est incliné vers moi, il a écouté mes cris, il m'a retiré de la fosse des destructions, du fond de la boue. Et il a dressé mes pieds sur le roc, il a affermi mes pieds. Il a mis dans ma bouche un cantique nouveau.
une louange à notre Dieu, beaucoup l'ont vu et ont eu de la crainte. Et ils se sont confiés en l'Éternel. Heureux l'homme qui place en l'Éternel sa confiance et qui ne se tourne pas vers les hautains et les menteurs. Ouais, et pas qu'un peu. Tu as multiplié, Éternel mon Dieu, tes merveilles et tes desseins en notre faveur. Nul n'est comparable à toi. Je voudrais les publier et les proclamer, mais leur nombre est trop grand pour que je les raconte. Tu ne désires ni sacrifice, ni offrande. Tu m'as ouvert les oreilles. Tu ne demandes ni holocauste, ni victime expiatoire. Alors je dis, voici, je viens, avec le rouleau du livre écrit pour moi. Je veux faire ta volonté, mon Dieu, et ta loi est au fond de mon cœur. J'annonce la justice dans la grande assemblée. Voici, je ne ferme pas mes lèvres, Éternel, tu le sais. Je ne retiens pas dans mon cœur ta justice. Je publie ta vérité et ton salut. Je ne cache pas ta bonté et ta fidélité dans la grande assemblée. Toi, Éternel, tu ne me refuseras pas tes compassions. Ta bonté et ta fidélité me garderont toujours. Car des mots sans nombre m'environnent. Les châtiments de mes iniquités m'atteignent et je suis en supporter la vue. Et je puis, excusez-moi parce que Gilles il va pas tarder à passer par là et puis ça me trouble. Je l'entends bouger et il va venir. Donc j'arrive pas à me concentrer. Car des maux sans nombre m'environnent. Les châtiments de mes iniquités m'atteignent et je ne puis en supporter la vue. Ils sont plus nombreux que les cheveux de ma tête. Et mon courage m'abandonne. Veuillez me délivrer, ô Éternel. Éternel, viens en hâte à mon secours, que tout ensemble il soit honneur et confus. C'est ça? Qu'il soit honteux et confus. Oh, excuse-moi. Que les assemblées, ils soient honteux et confus. Ceux qui en veulent à ma vie pour l'enlever, qu'ils reculent et rougissent. Ceux qui désirent ma perte, qu'ils soient dans la stupeur par l'effet de leur honte. Ceux qui me disent, que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi. Que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse, exalté soit l'Éternel. Moi je suis pauvre et indigent, mais le Seigneur pense à moi. Tu es mon aide et mon libérateur, mon Dieu ne tarde pas. Psaume 41, prière d'un malade trahi par son ami. Au chef des chantres, psaume de David. Numéro 41. 2. Heureux celui qui s'intéresse aux pauvres. Au jour du malheur, l'Éternel le délivre. L'Éternel le garde et lui conserve la vie. Il est heureux sur la terre, et tu ne le livres pas au bon plaisir de ses ennemis. L'Éternel le soutient sur son lit de douleur. Tu le soulages dans toutes ses maladies. Je dis, Éternel, aie pitié de moi, guéris mon âme, car j'ai péché contre toi. Mes ennemis disent méchamment de moi, quand mourra-t-il, quand périra son nom? Si quelqu'un vient me voir, il prend un langage faux. Il recueille des sujets de mes dires. Il s'en va et il parle au dehors. Tous mes ennemis chuchotent entre eux contre moi. Ils pensent que mon malheur causera ma ruine. Il est dangereusement atteint, le voilà couché, il ne se le relèvera pas. Celui-là même avec qui j'étais en paix, qui avait ma confiance et qui mangeait mon pain, lève le talon contre moi. Toi, l'Éternel, aie pitié de moi et rétablis-moi, et je leur rendrai ce qui leur est dû. Je connaîtrai que tu m'aimes. Si mon ennemi ne triomphe pas de moi, tu m'as soutenu à cause de mon intégrité, et tu m'as placé pour toujours en ta présence. Béni soit l'Éternel, le Dieu d'Israël, d'éternité en éternité. Amen. Amen. C'est ce qui est écrit, je dis ce qui est écrit. Si ça vous plaît pas que je dis Amen pour certains, eh ben c'est votre problème, c'est pas le mien. Enfin, moi, je vous le dis, mais il y en a un que j'adore, et celui-là, je sais qu'est-ce qu'il pense. Celui-là, je dis rien. C'est mon frère. Livre deuxième, psaume 42, 72. Hein, c'est ça qui est marqué. Exode 15, 2.1.21. J'ai encore de la place? Ouais, de toute façon, avec tout ce que j'ai retiré, j'ai de la place, hein.
Psaume 42. Au chef des chantres cantiques des fils de Corée. Comme une biche soupire après des courants d'eau, ainsi mon âme soupire après toi, ô Dieu. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu vivant. Quand irai-je et paraîtrai-je devant la face de Dieu? Mes larmes sont ma nourriture jour et nuit, pendant qu'on me dit sans cesse, où est ton Dieu? Je me rappelle avec effusion de cœur quand je marchais entouré de la foule, et que je m'avançais à sa tête vers la maison de Dieu, au milieu des cris de joie et des actions de grâce, d'une multitude en fête. Pourquoi t'as battu mon âme et gémis-tu au-dedans de moi? Espère en Dieu, car je le louerai encore. Il est mon salut et mon Dieu. Mon âme est abattue au-dedans de moi. Aussi, c'est à toi que je pense depuis le pays du Jourdain, depuis l'Hermon, depuis la montagne de Mitséar. Un flot appelle un autre flot au bruit de tes ondes. De tes ondées, pardon, c'est marqué ondées. Toutes tes vagues et tous tes flots passent sur moi. Le jour, l'Éternel m'accordait sa grâce. La nuit, je chantais ses louanges. J'adressais une prière au Dieu de ma vie. Je dis à Dieu, mon rocher, pourquoi m'oublies-tu? Pourquoi dois-je marcher dans la tristesse, sous l'oppression de l'ennemi? Mes os se brisent quand mes persécuteurs m'outragent. En me disant, cesse, et ton Dieu. Excuse-moi. Mes os se brisent quand mes persécuteurs m'outragent et me disant sans cesse, où est ton Dieu? Pourquoi t'as battu mon âme et gémis-tu au-dedans de moi? Espère en Dieu, car je le louerai encore. Il est mon salut et mon Dieu. Psaume 43. Rends-moi justice, ô Dieu, défends ma cause contre une nation infidèle. Délivre-moi des hommes de fraude et d'iniquité. Toi, mon Dieu, protecteur, pourquoi me repousses-tu? Pourquoi dois-je marcher dans la tristesse, sous l'oppression de l'ennemi? Envoie ta lumière et ta fidélité, qu'elle me guide, qu'elle me conduise à ta montagne sainte et à tes demeures. J'irai vers l'autel de Dieu ma joie et mon allégresse. Et je te célébrerai sur la harpe, ô Dieu, mon Dieu. Pourquoi t'as battu mon âme et gémis-tu au-dedans de moi? Espère en Dieu, car je le louerai encore. Il est mon salut et mon Dieu. Psaume 44, prière d'Israël opprimé. Au chef des chantres des fils de Corée, cantique. Ô Dieu, nous avons entendu de nos oreilles. Ô Dieu, nous avons entendu de nos oreilles. Nos pères nous ont raconté les œuvres que tu accomplis de leur temps, au jour d'autrefois. De ta main tu as chassé des nations pour les établir. Tu as frappé des peuples pour les éteindre. Car ce n'est point par leur épée qu'ils se sont emparés du pays, ce n'est point leur bras qui les a sauvés. Mais c'est ta droite, c'est ton bras, c'est la lumière de ta face, parce que tu les aimais. Ô Dieu, tu es mon roi. Ordonne la délivrance de Jacob. Avec toi, nous renversons nos ennemis. Avec ton nom, nous écrasons nos adversaires. Car ce n'est pas mon arc que je me car ce n'est pas en mon arc que je me confie, ce n'est pas mon épée qui me sauvera, mais c'est toi qui nous délivres de nos ennemis, et qui confonds ceux qui sont haïssants. Nous sommes glorifiés en Dieu chaque jour, et nous célébrons à jamais ton nom. Pause. Cependant tu nous repousses, tu nous couvres de honte, tu ne sors plus avec nos armées, tu nous fais reculer devant l'ennemi, et ceux qui nous haïssent enlèvent nos dépouilles. Tu nous livres comme des brebis à dévorer. Tu nous disperses parmi les nations. Tu vends ton peuple pour rien. Tu ne l'estimes pas à une grande valeur. Tu fais de nous un objet d'opprobre pour nos voisins, de moquerie et de risée pour ceux qui nous entourent. Tu fais de nous un objet de sarcasme parmi les nations, et de hochement de tête parmi les peuples. Ma honte est toujours devant moi, et la confusion couvre mon visage. À la voix de celui qui m'insulte et m'outrage, à la vue de l'ennemi et du vindicatif, tout cela nous arrive sans que nous t'ayons oublié, sans que nous ayons violé ton alliance. Notre cœur ne s'est point détourné. Nos pas ne se sont point éloignés de ton sentier, pour que tu nous écrases dans la demeure des chacals, et que tu nous couvres de l'ombre de la mort. Si nous avions oublié le nom de notre Dieu, et étendu nos mains vers un Dieu étranger, Dieu ne le saurait-il pas, lui qui connaît les secrets du cœur? Mais c'est à cause de toi qu'on nous égorge tous les jours, qu'on nous regarde comme des brebis destinées à la boucherie. Réveille-toi, pourquoi dors-tu, Seigneur? Réveille-toi, ne nous repousse pas à jamais.
Pourquoi caches-tu ta face? Pourquoi oublies-tu nos misères et notre oppression? Car notre âme est abattue dans la poussière. Notre corps est attaché à la terre. Lève-toi pour nous secourir. Délivre-nous à cause de ta bonté. Il y a encore de la place? Oui, je vais en refaire une. Psaume 45. Les races... Hein, les noces du roi. Les noces du roi. Excuse-moi, il y a un postillon qui s'est mis dessus, puis on n'arrive pas à lire. Au chef des chantres sur les lys des fils de Corée, cantiques, chants d'amour. Des paroles pleines de charme bouillonnent dans mon cœur. Je dis, mon œuvre est pour le roi. Que ma langue soit comme la plume d'un habile écrivain. Tu es le plus beau des fils de l'homme. La grâce est répandue sur tes lèvres. C'est pourquoi Dieu t'a béni pour toujours. Vaillant guerrier, saint, ton épée, ta parure et ta gloire. Oui, ta gloire. Sois vainqueur, monte sur ton char. Défends la vérité, la douceur et la justice. Et que ta droite se signale par de merveilleux exploits. Tes flèches sont aiguës, tes peuples tomberont sous toi. Elles perceront le cœur des ennemis du roi. Ton trône, ô Dieu, est à toujours le sceptre de ton règne est un sceptre d'iniquité. Tu aimes la justice et tu hais la méchanceté. C'est pourquoi, ô Dieu, ton Dieu, t'a oint d'une huile de joie par privilège sur tes collègues. La myrrhe, l'aloès et la casse parfument tous tes vêtements. Dans les palais d'ivoire, les instruments à cordes te réjouissent. C'est pourquoi, ô Dieu, ton Dieu, ou c'est pourquoi Dieu, ton Dieu. Hébreux 1, 2.8-9. Alamoth ou soprano de l'hébreu Alma, vierge. Salut les frères. Ah, il y a tous les oiseaux qui sont là sur ma fenêtre là. Hier, il y a un oiseau qui a voulu rentrer par le carreau. Il s'est élevé du bord de la fenêtre et il a voulu entrer. Alors, mais il y a la vitre qui l'a empêché. Il s'est pas fait mal, heureusement. Ah ouais. Excusez-moi, je continue. Alors, à cordes te réjouissent. Les instruments à cordes te réjouissent. Des filles de rois sont parmi tes bien-aimés. La reine est à ta droite, parée d'or, d'ophir. Écoute ma fille, vois et prête l'oreille. Oublie ton peuple et la maison de ton père. Le roi porte ses désirs sur ta beauté. Puisqu'il est ton seigneur, rends-lui tes hommages. Et avec tes présents, la fille de Tyr, les plus riches du peuple rechercheront ta faveur. Toute resplendissante est la fille du roi dans l'intérieur du palais. Elle porte un vêtement tissé d'or. Elle est présentée au roi vêtue de ses habits brodés. Et suivie des jeunes filles, ses compagnes, qui sont amenées auprès de toi. On les introduit au milieu des réjouissances et de l'allégresse. Elle entre dans le palais du roi. Les enfants prendront la place de tes pères. Tes enfants. Tes enfants prendront la place de tes pères. Tu les établiras princes dans tout le pays. Je rappellerai ton nom dans tous les âges. Aussi les peuples te loueront-ils éternellement et à jamais. J'en suis d'où? Ah. Alors, psaume 46. Ouais, j'ai des problèmes de vue et je prends pas ma loupe, donc voilà. Hein. Dieu, notre refuge et notre force. Au chef des chantres des fils de Corée, sur Alamoth, cantique. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers. Quand les flots de la mer mugissent écumants, se soulevant jusqu'à faire trembler la montagne, pause. Il est un fleuve dont le courant réjouisse la cité de Dieu. Le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle et ses poings ébranlés. Dieu le secours dès l'aube du matin. Des nations s'agitent, des royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix, la terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous, le Dieu de Jacob, et pour nous une haute retraite. Pause. Venez contempler les œuvres de l'Éternel. Les ravages qu'il a opérés sur la terre, c'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé l'arc, il a corrompu la lance. Il a consumé par le feu les chars de guerre. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Pause. Psaume 47.
Au chef des chantres des fils de Corée, pose. Vous tous, peuple, battez des mains, poussez vers Dieu des cris de joie, car l'Éternel, le Très-Haut, est redoutable. Il est un grand roi sur toute la terre. Il nous assujettit des peuples. Il met des nations sous nos pieds. Il nous choisit notre héritage. La gloire de Jacob qu'il aime pose. Dieu monte au milieu des cris de triomphe. L'Éternel s'avance au son de la trompette. Chantez à Dieu, chantez, chantez à notre roi. Chantez, car Dieu est roi de toute la terre. Chantez un cantique. Dieu règne sur les nations. Dieu a pour siège son saint trône. Les princes des peuples se réunissent au peuple de Dieu, d'Abraham, car Dieu sont les boucliers de la terre. Il est souverain, reinement élevé. Bon, je vais arrêter ici. Ouais, la Pauphiny, elle a aussi du sang hindou dans les veines, du sang espagnol, du sang juif, du sang arabe, il y a probablement de tout, parce que dans ma famille, l'arbre généalogique, on a beaucoup mélangé les sangs. Hein, voilà, la Pauphiny. Je suis juive et je vous emmerde. La Pauphiny. Excuse-moi, hein. Je vais aller m'acheter un cerveau. Ouais. Bah ouais, parce que je suis Pauphiny, hein. Bon, je bénis mes amis, mes frères. Puis mes ennemis aussi, hein. Je vais vous bénir aussi. Ouais, parce que vous en avez besoin, hein. Ouais. Je vous plains.